Ketheka mutegeri TV, ntuku yaku yatinda atia? Mbirigira nwithiritwe na kiumia gikithongi bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bauti kiri nteto cia Weru Njuma. Anu iji Kameme ya Weru FM 96.4 niretete mutaratara jumweru jwa ibindi na atangazaji bayo ukumithikira umenya bubu kenda umba kwithirwa ugikunguira na ugwe itagaria riria ukajukia ni ku scan QR code iria iri TV-ini yaku kana uriunge kiri mutandao jwa Weru Digital ni ju www.werudigital.co.ke, ucoke biuria 10 na wabigwata bionthe ugatonya kiri draw ya gwicindira shopping voucher ya ciringi 5,000 na kinya ugwate kanya ga kuriunga studio cietu injeru cia Weru. Ntumiri iji ireti ni kambuni ya kubuithia irio bia ndithia ya Joy Max Animal Feeds. Jaja nijo tukubanganirite utuku bwa narua kiri nteto cietu. Jaria tukuthurania kiri nteto cia Weru, uretaini mutu jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kambuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Nteto cia Weru. DP Kindiki kuuria aregani bao kwonania ngugi iria barara baritirite Akenya. Minista Ruku gwita na mbere na riendekithia ria kugaania kiri Maara, akiuga kagiita ka untu bubu ni gakinyi. Mwenda Ithili kwariria ndiunga ya Linda Mwananchi Meru, nabo nthuki mbithi kuuma Igembe bakiuga ni bakugwata murengo juju ugeni Meru. Narua tugakuretera gichunchi kia bithatu na kia muthia kia rugono rwa mwanya, iiga ria uturo. Nteto cia Weru. Kugwata ugeni o kairi, uni mbitagwa Ntinyari Kinyua, noe mwonaniria wa mathithio utuku bwa narua ni Maureen Kirimi. Tukenjiria nteto cietu, munini Rais Professor Kithure Kindiki nooritie rutere ruregani kwonania ngugi iria rwaritira Kenya. Akiaria kagitene karia gucemanitie na atongeria ba matura ntere cia Embu, Kindiki augite thirikari ya Kenya Kwanza niritite ngugi inene na ikwoneka kiri kaunti cionthe 47, na buti kaunti itigiri nyuma kiri witi na mbere. Nooritie kinya Akenya batigetikirie kwairua ni rutere rwa gwita gisiasa, akiuga gutikio rutere ruregani ruri nakio gia kuthithiria Akenya. Rita Mwaniki na gukari kiri mucemanio juju gatutaririe nkuruki. Munini wa muthamaki wa bururi niwe Kithure Kindiki ni ucerete wa ringi mwena wa Nembure thiini wa gicigo mbunge kia Manyata, kaunti ya Embu, kuria umunthi arai na mucemanio na atongoria onthe a matura ari a kuuma kaunti ino. Guku agiocaga kanya gaka kuririkania andu iguru ria mirandi ngurani ya uthii wa na mbere iria ikikite rungu rwa thirikari iria itongoretue ni muthamaki wa bururi niwe Ndagitari William Ruto. Lakini kutoka mwaka huu, vile uchumi umeanza kupata nguvu kiasi kupitia bidii ya serikali tukiongozwa na rais wetu, sasa barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama, tumelipa contractors madeni yao yote na tumewarudisha katika hizo barabara zaidi ya kilomita 6,000 katika Jamhuri ya Kenya. Na hapa Embu County, Embu County peke yake, barabara ambazo tumerudisha contractors na zile mpya tumeanza ni kilomita 415 katika Embu County, na itagharimu serikali ya Kenya bilioni 20 pesa ya Kenya. Hapa Embu County inatumika katika mambo ya barabara. Wa uguo ni urekirira makiria maundu ma urimi, baria thogora wa fertilizer na mbegu ithiite nthi niguo gutethia arimi kwona umithio makiria kuumana na urimi uyu wao. Na wiki hii serikali ya Kenya imepunguza zaidi bei ya mbolea ambayo imekuwa 2,500. Sasa, kutoka sasa, mbolea itakuwa imegharimu 2,000 peke yake. Hii serikali imeteremsha bei ya mbegu, certified seed, by 50%. Mwenari wa urigiti ni urateterera mubango wa urigiti wa SHA, guku akiugaga thirikari iri na itanya ria kugwatirira CHPs makiria, kwona ni matethagia banene thiini wa ugima wa mwiri wa andu aria maturaga maturari. Ino ni bamwe na athuri a matura aria matigagirira ugitiri ni mumariru maturari monthe. Na tumesema wale wanapinga mfumo wa SHA wanataka ati sasa hawa CHPs wafutwe kazi, turudi mahali tulikuwa bila madaktari wa mashinani. Kwa hivyo, CHPs is a policy program of this government and we are going to sustain it mpaka marupurupu yao. Rais amesema vile tunasonga, kabla mwisho wa mwaka huu tunaenda kutangaza nyongeza kidogo ya marupurupu, kwa sababu hao volunteers, hao CHPs wanafanya kazi nzuri. Village elders ni watu muhimu sana, na mmejua hata mambo ya village elders tumeanza kuwashughulikia. Tumeanza na pesa kidogo, lakini vile tunasonga mbele, tutaona vile tutawaongezea, kwa sababu wazee wa mitaa wanafanya kazi nzuri ya kujitolea. Mucemanio uyu uraukitwe ni atongoria engi ta CS wa Public Service niwe Geoffrey Ruku, Gavana wa Embu niwe Cecily Mbarire, Gavana wa Meru niwe Isaac Mutuma, Gavana wa Tharaka Nithi niwe Muthomi Njuki na engi engi. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Kungi naku mutongeria wa baria bakai ndene mbunge ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili naithurite ni bekite micemanio kathumba ya kubangania ndiungi ya Linda Mwananchi aja Meru. Ithili akiuga ni betikanirite na aria kunthe musafara juju jukarungama na kwariria mwingi juria ni aria ameneretie wathani bwa Rais Ruto, akiuga ni bariungite nthiguru ndwang'i mwanya mwanya rurio rwa kithomo, akiuga giki ni gitumi gikiega na king'anu gia kwina one term. Mutugi Kare na ripoti iji. MCA wa Kithi Mwenda Ithiri neethirite akigwata ugeni atongeria ba murengo jwa Linda Mwananchi aja Meru ntuku ya Kiumia, na kinya akiuria mwingi gucumiria kubagwata mbaru na kubaimbiria, akiuga ni kwithirite na micemanio kathumba ya kubangira ndiunga iji, indi akiuga njira iria betikanite nayo niyo bagatumira ni micemanio iji ikurukire Igembe, Tigania na Imenti. There is no, uti mapingano kana anything. But kiria tukwenda, turenda successful meeting. So, chairman wa nini, chairman neelezere program. Na program iria tukuromba, na iria tukwenda, na iria tu support iria approve ithe committee iria ithirite irio. Program iria ni iria yukata across Meru. Yukati nontu Sifuna ati na itari nere kwithira e Meru. So, ni yukata across Meru, yambiririe Igembe, iire Tiania, iriire Imenti. So, irio tukethira tukatite across Meru nontu Sifuna nakwendwa kila mahali. Na ingwitikia akinya ringi, utembea ringi, another day, aina time kenda tumba utembea Meru yonthe. Nkuruki MCA Mwenda naugite we gitumi aretire kiri kugwata mbaru Edwin Sifuna ni kwona niwe mutongeria uria bagwatanite na atongeria bangi barute ruregani na thirikari, bakethira bakijukia thirikari kiri kithurano twitite. Akiuga thirikari ya Rais William Ruto noka itite na mbere kuinyiria mukari kiri rutere rwa kithomo, ugima na kinya wagu bwa mirandi ya witi na mbere. Very few ana ba join university batithiritwe maketha. Ask yourself, ni tontu maketha atathithagua mbere thaa ii makethene turi. Bara bangi na ara cukuru ciagire capitation. Principals na vice chancellors baina thina. Uti mbeca ikuma kiri thirikari cia kiri institution. Software ya nthi i mantu jamwe ya tukua constitutionalism, tukethira twina mantu ya security ya ici yetu twira nio, na rwanda rwa ng'ombe antu betu kuurawa. Those are minor issues. Those are minor issues, but they are major nontu isi ku lose life. Life cia antu ni ikuura. Kinya mirandi iria tukwirwa ndene ya Meru. Tia kwi mirandi iria twonete pasi kenda tuuga Meru, kwi bio twonete biria twikumire ki thirikari. Nontu ithoko tukwirwa, uti thoko inya imwe yaruurwa. Thoko no gaitwira kwirwa thoko 4 years. Affordable housing icio tukwirwa, uti inya imwe yaruurwa, barabara cietu icia stolere, uti yo yaruurwa kinya imwe. Na kibindi aikuthira. So ntu expect William Ruto, ba Sifuna bakeana manifesto, kinya William Ruto ayana manifesto. William Ruto aburite kuuga what he has done, what he has managed to do, kenda nthi bura itite, kenda tumba kuwa at least we are well, kenda tumba kuwa amba convince antu ba Muthura ringi. But one thing that I know, eti ka tufilite systems cia nthi ni ifilite. Na nkira Amiru, aa nio thirikari itirite. Tukarongoyua, twirwa uu, angambi, angambi, aa nio thirikari itirite, na no mwanka Amiru tuthwe twi part of the next government iria ya form Sifuna na timu iria ingi United Opposition. Nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Kagitene kau nthuki mbithi kuuma ntere cia Igembe South ni bagwete ugeni a kiama ba Linda Mwananchi batongeretwe ni Edwin Sifuna. Gikundi giki kiria giguciita The Igembe South Movement kiugite kiri nyuma ya kiama baba ba Linda Mwananchi na kinya uria wari minista wa urimi Mithika Linturi, na bari tayari gwikinyia kiri micemanio yao beja Meru Jumapili ijite. Ni aria kinya bonekete kwaga gukenua ni uria wari gavana wa Meru Kawira Mwangaza, bakiuga kagita karia ari kiri utongeria na abatijaniritie. Dennis Mugendi na ripoti iji. Sisi ndio Sifuna. No Linturi. No Linturi. Ni gikundi kia antu babethi gikumenyekana ta Igembe South Youth Movement, baria baciumiritie kugwata ugeni ndiunga ya murengo jwa gisiasa jwa Linda Mwananchi, ndiunga bakwira mutongeria wa juu Edwin Sifuna akija ejanie na murwiri ungavana Mithika Linturi na ti Kawira Mwangaza. Hatutaki mama. Hatutaki mama. Hatutaki mama. Kiongozi yetu Mithika Linturi, incumbent governor, niwe tukwenda ethwa bena Sifuna ki Linda Mwananchi, tuti ungi tukwe. Sifuna nejite mawa. Na Kawira nagwa namukaribishite. Batu ta antu ba Igembe South, Kawira itwakurera o kaumo. Utira ndakumena yuma ndakwe? Ndakwenda. Uria ndakumena utira yuma ndakwenda. Sonjo, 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 sonjo. Sifuna eu ari, neyanie na anene baria tukwenda, batu twi Mwananchi. Kiama giake ki Linda Mwananchi, neya Mithika, neye na anene baba bangi tukwenda, Kawira narie kwona untu mburi. Kawira akae untu mburi asikae. Harambee! Arenda kwira Sifuna akekwe Igembe South eno bua, Linturi namwiyikite na twina security bwana. Kawira, nataka kuambia Sifuna hivi. Gen Z tumeona vile mikutano yake inafanyiwa na tunajua wenye kufanya, hatutaki kuwataja. Hakuna mkutano wa Linda Mwananchi utaharibiwa Igembe. Tutashika Mheshimiwa Sifuna mkono na hatutaki former governor. Hiyo ndio tu hatutaki. Tumemkataa kwa mikutano yenu. Gitumi nakio gia kurega Kawira Mwangaza ni giku? Twi wananchi ba Igembe South. Linda Mwananchi, Sifuna oge agwia uti na Mithika. Noge agwia Kawira na kubaya. Niyo ntukukurega Kawira. Tutikwenda Kawira buru, buru, buru nau. Na ground ni Mithika Linturi. Na iwe twije captain. Ai, Kawira atume, ai, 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 atwithukirie na bio, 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 aturuyanithia. Aturairi ng'ombe, murume areta imwe ntura inene yeyi, twacia nuriku wagama. Itugwatanira kinya na Linda Mwananchi acia na ara kabere ibagwatanirite na DCP. Bas. Lakini au Igembe South kana Meru County, ki Sifuna itumwira buru eya, eye na njira yetu iyo, eya awatilite Mithika Linturi, kenda tumea, kana kenda amea gukiria riitwa riake kana ujumbe buria eyite abo Igembe South. Endi biria tugwatanira, iyo na wi ya Mithika Linturi yawe babetu, na twetanirie Bwana Sifuna. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini wa Maua, kaunti ya Meru. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula noritie asiasa gutiga kumeneria rwang'i rwa mianka na ithurano IEBC, undi tuthengerete kiri kithurano gikinene gia 2027. Akiaria ari kauntine ya Kakamega, Wetangula augite guti muntu uri na inya kana watho bwa kuuga mutambo juria jugatumirwa ni IEBC kiri gwitithia na mbere kithurano. Buu bwijite undi bamwe ba baria bakuregana na thirikari bethiritwe bakionania kwaga kung'anirwa kwao ni kiama iji ya iria inenkeri kandarathi ya mitambo ya IEBC. Bakiaria kuuma thoko ya Marenyo, gicigo bunge kia Butere, kaunti ya Bungoma, atongoria ba Kenya Kwanza bario spika wa mbunge ya nthiguru Moses Wetangula ni bakananitie asiasa gutiga kwithukira kiama kia ithurano na mianka IEBC, bakigeria kubanga na kumenya uria kiama kiu gigakinyanira njira njeru na mathaga ma kubangira kithurano kijite, bagitariria kurutha ugu kugatuma kithurano kiu kia mwaka wa 2027 kiage gwitikika. Wetangula arakinyite aumite muji wa Rome, nthiguru ya Italy, anacemania na Pope kigongonani kia maoya, aria Pope wa 14, Pope Leo, aracemanitie na abunge ya Kristo ba kibururi. Nina furaha kubwa sana, watu wangu. Nimewasili asubuhi saa 2:30 nikitoka Rome kukutana na Papa, Pope. Na nimeleta salamu nyingi za kanisa letu la Katoliki. Mnapokea? Wetangula augite kubanga mathaga mama magatumirwa kithuranoni ti ngugi ya siasa buru, akimeneria atongoria baria bagutonyera kiama kia ithurano na mianka IEBC na kurikithia kenda kithurano kithirwa na weru, ni mwanka kiama kia IEBC kiewe gitio. Kama tunataka kufanya uchaguzi ambao hauna dosari, we must have respect for the referee. And there is no other referee other than IEBC. You cannot choose your referee. You cannot choose the whistle to be blown. You cannot choose the field to play. You cannot choose the cheerers who will come to cheer you. Muthia, Wetangula ni auritie antu ba Mulembe kugwatanira na batigetikire kwathuranwa no nu kana u, akibaromba kugwata njara urungamiri wa Rais Ruto na thirikari ya broad based. Sisi kama jamii, tusikubali watu wa nje watugawanye. Tusikubali watu wa nje wakuje watutenganishe. Tusimame pamoja na Rais William Ruto, tubadilishe nchi yetu. Seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot augite siasa cia gikabila itina kanya nthiguru, akiuria atongoria kwa kiama kia IEBC kanya kirute ngugi iria kibati kuruta. Mutetheria kiumbe wa rais Farouk Kibet agicokera na kurikithia migambo ta iu. Uchaguzi hii ya 2027 ni kati ya wale wanaamini Kenya inafaa kuwa nchi moja ambayo wananchi wote wanatoshana, na wakabila ambao wanaamini kwamba Kenya ni yao na sisi ni wageni. The I in the IEBC stands for independent. Allow IEBC to do their work. Allow them to do their procurement independently. Stop calling cheap press conferences. For those ambayo wanatafuta mambo ya tender kwa IEBC, sisi hatutaki makelele kwa IEBC. Mulisema mtamshinda William Ruto. Mbona mnaanza ujinga ya kutaka kufanya tenders kwa IEBC? Caleb Mutembei, Nteto cia Weru. Bamwe ba atongeria ba kuuma Tharaka Nithi batongeretwe ni minista wa urimi Mutahi Kagwe na gavana wa kaunti iu Muthomi Njuki ni bekite wirane bwa kugwata mbaru na kurungama na munini wa rais Professor Kithure Kindiki kiri kithurano kijite. Bakiaria bari ntere cia Kajiu Nduthi, atongeria baba baugite bo batiubaruka kiri thirikari na bakamigwata mbaru na kumiringira ndebe kiri kithurano gia 2027. Kagwe akijukia kanya gaka na gutariria umbani bwa thirikari na aria kinya iritite arimi na njira ya kubaguna gukurukira kinya kwinika kwa maguri ja mboreo na jangi nkabo. Martin Mugambi nukarikiri mambura jaja gatumenyithie nkuruki. Giatho ni gia kuruguria matangi ma kwigeria kana coolers ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi mbari cia Kajiu Nduthi. Minista wa urimi ndeni ya nthiguru ya Kenya, Mutahi Kagwe, ngavana Muthomi Njuki na mubunge Kareke Mbiuki ibagwatite Profesa Kithure Kindiki mbaru ari we munini wa mutongoria wa mugongo mwanka mwanka wa 2032. Sisi ithuothe tukunyitana na Deputy President uria turi nake kahinda gaka. Na uria turi nake nu? Uria turi nake nu? Koguo antu maria magutwira nteto cia buria magatunenkera na makenga muntu ugwitwa munene wetu wa nthi William Ruto na munini wetu Kithure Kindiki, makiuga makamwinga. Kama kumwinga kari ng'ombe kana mburi. Tuko na deputy, tuko na namba 2 mgongoni, namba 2. Tuko na namba 2. Rui kwirwo gwi kwega ega atia ona one day, one time tugiukira, tukethira twi namba, tuko na namba moja. Atongoria baba baugite kithurwa Kindiki nwa gukubwira, bakiendagia rwimbo rwa tamu ciiri ndeni ya thirikari ya Kenya Kwanza iria iri wathanini kagita gaka. Ama namna gani? Ona Miroki kula ijo kwona twina jiata kwende jumite iguru. Ni ile lobbying tunafanya na vile vile tunashikiliwa. Kula ino iria umunthi ri, ni Kalonzo uretete? Ni Gachagua uretete? Ana iria ciumite kwa Muthomi wa Njugu niwe ciiri William Samoei. Au nibo tugwikara nontu namo, bau nibo tukubaira, tukarombaga turi bau ndani, tukauga iti kwigana, tukauga iria ti mbega, lakini turi ndani, ti tuume nja. Tukengane na maria maina sikati mbega ega, tutikumenya kana imethagirwa maria arwaru. Kwa hivyo sisi watu wa Nyeri ambao tulikuwa tumeshikilia President Kibaki, tunakumbuka vile watu wa Tharaka Nithi walisaidia President Kibaki. Tunakumbuka. Na ndio mimi nawasihi watu wa Nyeri pia, vile watu wa Meru walitufanya, pia sisi tushikilie Kindiki kama vile walitushikilia na sisi. Atongoria baba bainyiritie gukiria murimi na njira ya kumuthongamiria mantu mwanya mwanya. Tuliuliza yeye atuwekee ile plant ya kutoa hii kitu ambayo inawekanga cement, nitrogen gas, katika Tharaka Nithi, ndio bei ya mbegu ipungue. Akatuuliza, "Mnataka nitrogen plant ama mnataka mbegu rahisi?" Nikamwambia, "Mbegu rahisi." Nyinyi mnaona hapa iko coolers nane, ingekuwa sita, lakini ni nane kwa sababu ya gavana na serikali yake ya ugatuzi. Bataranitie kenda kwongereria kenda mbecha ithungira mubukoni wa murimi, baugite mbeu ya ng'ombe imbega ni ngwithu. Thaa ino ugacha kuthii baria Cereals Board, mbeu cia uka, kapaketi karia ukagura shilingi 150. Na fertilizer pia nimesikia tumepunguza. Mheshimiwa CS, ukitoka hapa tuangazie, kwa sababu mi naweza sema hapa alafu ukuje upandishe juu. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Bwega sana Martin Mugambi, bwega kiri gwe mutegeri Weru TV, ta na mbere kurumira nteto cietu. Ncokerete nyume kagita gate kuraja na nteto nkuruki, twacokera ni utethio bwa gikundi giti gia thirikari kia Zoe kiri nthuki imbithi ukebebia mutambo. Nandi Rhino Mabati ninikite maguri o bwega, aria gauge 30 mat ikwendwa na ciringi 600 kuma ciringi 680 o mita, na gauge 28 mat ciringi 680 kuma ciringi 820 o mita. Rhino Mabati, do it best on top. Gutega kanyaki kathongi kagwete green. Ala. Nontu mathaa ijetire ri, na ithaa 7. Angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe koma ya kuu nkuigua. Tukarania gwa nyomba iu. Zuzu nani netosa. Afya Plus. Angi menye kethirire. Kareni o hau mburetere ntima. Mutu jwa Afya Plus ntima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa Nyange na Nyoroka tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui naagwe. Guti gintu kingi kiretaga nja amwe ja muro jumuthongi jwa mugate juthithitue bwega. Ntuku cionthe rukiri, ni tunyunyaga chai na mugate juthithitue na wendo. Wendo bubu nikio gitumi aciari bonthe betikitie mugate jwa Mafuko Bread. Tutambia wendo naru methene cietu kuuma kiri Mafuko na mugate jwa white, jwa brown jwa Mafuko Sliced Kadogo, Mafuko Brown Bread Sliced, County Fresh Kadogo White, kana Toast Premium White Bread. Kiri cukuru cietu, mikawa na guntu kungi kunthe, Mafuko ikwejaga mugate jugitangi kana sliced o uria ukwenda. Wona waretera njeku mugate jwa Mafuko, ti mugate aki uretete, indi uretete wendo, utugi, na nkero cia kurijaniria na antu baria wendete buru. Niuntu bwa nteto nkuruki kana gwika order, turingire thimu ukurukira 0722 872 315. Mafuko Bread, take pride in the bread you take home. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Pika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Kwa kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na Lea Premium. Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, very nice. Hey! Anywhere, anytime. Enjoy Lea Premium. Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay! Yetu Sacco nutu tutongeretie o kairi kiri wejani bwa dividends mwaka juju, aria twejane na kiwango kia mung'ana jwa 19% na member deposit nayo iri 13%. Tonya Yetu Sacco narua, ugure shares na wikage muthithu jwaku kenda wonaga maketha uria kubatere. Niuntu bwa nteto nkuruki, araniria natu ukurukira 0724 114 444 kana uriungire rwangi rwetu ruria ruri akui nagwe. Yetu Sacco, your success, our pride. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Ka wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ukweli, siri ni Nice. Ki Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. O mwana ni therwa ari na kiroto. Aja cukuru ya Highlands Group of Schools itwitikagia ati gwikira inya kithomo kia mwana oku ni gwikira inya ruuju rwawe kinya nkuruki. Irasi bietu ni bia kindinjito, arimu betu iba kiwango kia iguru, na turi na ngari kathumba injega cia gukamata aana na riera riri riagiru ria kuthomera. Aja turitanaga na tukathondeka atongeria ba ruuju. Itwejanaga kithomo gia kiwango kia iguru kiri mathomo na mantu jangi ome ya mathomo, gutigira ati aritwa ibagukura bwega na njira cionthe. Ujukania bwa Septemba ibwitite na mbere kiri campus cietu cia Kinoru na Timau. Ringira Meru campus kiri 0791 200 067 na Timau campus kiri 0720 411 554. Kuma ngoro-ini ya kirima kia Mount Kenya. Nyakalwara manamlolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nenana nelelek iyarata nali. Nikenoru, kandi kijira, niveni zinguru. Na neretaga gikeno na nkero kiri nja cietu. Na gukatikana kila vandu va nthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Gucokeria nkatho cia mwanya igwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera, minista wa uriti ngugi bwa mwingi Geoffrey Ruku augite kagita ni gakinyi ga kugania kiri Maara na rutere ruru rwa East rwithirwe nandi rugiciariria rungwa. Augite Mount Kenya East itithirwa ikithingata West ikuniki metho, indi nandi rutere ruru rukaigambira na gwitemera njira yao ya gisiasa. Norite kinya mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gutiga kwaga kana kuuria akari ba rutere ruru ni atano ng'ina, o ndi ethiritwe akimeneria Professor Kithure Kindiki magita kwa magita. Makena Mbabu na akurikithia. Atongoria kathumba ni barekinyitie kanya gaki mucango wa gucanga mbia cia kureta ruuji rwa murandi wa ruuji wa Ntugi wadi ya Marimanti, ario CS wa uruti wira wa mwingi Geoffrey Ruku. Niseme ya kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto inatia bidii, inajituma, inawajibika kuhakikisha kwamba maji katika maboma yetu inapatikana. Ruku naugite kenda gutigira mutongoria wa nthiguru William Ruto na munini wae Professor Kithure Kindiki ni bakuewa gitio, no mwanka kirima giaturanue na Mount Kenya East batikira kairi na gutura kuthingata Mount Kenya West. Lakini kwa sasa hatutanyamaza tena. Mumetufanyia makosa ya kutosha. Mumefanya sisi tukue kama trela, ati mkipiga kona, trela imepiga kona. Hiyo trela tumekata. Hiyo trela tumepasua. Hiyo trela tumepasua. Hatutawafuata kama trela tena. We have come of age. We have come of age. Ruku ni ameneretie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na kumwira atige gwita Mount Kenya East Brothers bao niuntu no kakuthi na mbere na kuruma Kindiki. Wewe Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, usije ukatuita your brothers. You can go and call Burns your brothers. You are a stranger. You are uncouth and mannerless stranger. You can go and call Burns your brothers. Kama unatusi Professor Kithure Kindiki, you can go and call your Burns your brothers. We know you as a stranger who is mannerless, who is uncouth, who is stupid. Sisi tukisema si Wajaluo, hakuna mtu tunakosea. Mumeru si Mjaluo. Mutharaka si Mjaluo. Mwembu si Mjaluo. Vile sisi tunasema ni kwamba sisi watu ya kona hii ya mlima, sisi si Wakikuyu. Ruku ni augite Mount Kenya West bena maendeleo maingi, indi Mount Kenya East no kabatigiritwe nyuma. Sisi kazi yetu ni kujaza kikapu yao. Wao wanaenda kuomba maneno kubwa kubwa. Sisi hatuna barabara, Hatuna maji, hatuna stima, mashamba yetu haina bei, masomo ya mashule yetu haikai sawasawa. Wamunyoro akae nyumbani asikae? Ndiyo maana tunasema Wamunyoro, hope. Wamunyoro, hope. Gachagua, hope. Rigathi, hope. Wamarwa, hope. Kalonzo, hope. Matiang'i, hope. Wote, hope. Martha Karua, hope. Martha Karua, hope. Sifuna, hope. Sifuna, wote. Ai, ai. Malaria, hope. Malaria, hope. Typhoid, hope. Typhoid, wote, hope. Atongoria baria barekinyitie ario Samuel Bairagwa, musiasa Paul Mugambi na bangi kathumba ni bagwatite mbaru rwaria rwa gwaturanua gwa kirima. Mimi najua mlima lazima ipasuke. Hata watu wapende, wasipende, lazima tufanye nini? Na hata hapa hakuna kubembeleza. Tushapasua. Bwana Loko, mlima ishapasuka. Kile tunangojea saa hii ni kuweka beacon. Because sisi tunajua kijana yetu ako pale. Indi antu bara bena thina. Antu bara bena mbio, na thina bereyo ni ya ruritho. Bo baakire njira cia rami nagu, bekire nduuji ta ino twi nacio, bekire stima, macukuru baakire, na batikuganirwa. Indi turibera igita iri 2027 na 2032 na 2037, mianka inu 10, hiyo mara tatu ya uchaguzi mtawalia, either wa support Kithure Kindiki akiwa anatoka Mount Kenya East, ama hata sisi tutamishe hao. Na ndio maana tunaungana na waziri wetu, waziri Super CS, waziri Ruku, kusema kama hatuko pamoja, wakati kijana yetu ndiye naibu wa rais, kutoka sasa mlima tunafanya nini? Nkiripotera Weru TV kuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna naarikithitie ndiunga yawe Meru Jumapili iji, akiuga mwe bo gutiumbikana kuriunga Meru yonthe, akiuga ni untu bwa unene bwa kaunti iu. Kuna jamaa hapa anajaribu kunifundisha kusema, "Mnaniona vizuri kwa Kimeru, lakini najiumauma." Natumaini kwamba by Sunday nitakuwa nimejua vile ya kusema. So nataka niwakaribishe kwa mkutano wetu kule Meru. Najua kuna interest kubwa sana, watu walikuwa wanataka tutembee Meru nzima, but you know Meru is very big. Na hii tu ni mkutano wetu ya kwanza, sio kumaanisha kwamba hatutarudi tena na tena. Tunataka tuweze kuja, tuongee na nyinyi na tutarudi tena tutembee sehemu zote za Meru. Kwa hivyo mtu asikuwe na pressure yoyote ya kwamba labda kuna sehemu zingine hatutafika, lakini mnajua ukubwa wa Meru inahitaji kwamba tuwe na siku zaidi ya moja ili tuweze kutembea vizuri. Lakini mafans wetu wote tunawapenda. Kama mnaweza kuja pale town, ama kituo chochote kile tutasimama ambacho kiko karibu na wewe, karibu sana. Viongozi wote wa Linda Mwananchi wanawakaribisha katika huo mkutano, tuweze kuongea. Na najua Meru, nyinyi ni watu mmeshaamua. Huko nasikia ni one term, wacha nikuje ni confirm kama kuna kura ya Kasongo huko. Asante sana, Mungu awabariki, tuonane Jumapili hii. Marandine mwanya kauntine ya Embu gatirimana na youth ya akuru, ekuru na nthuki mwanya, bonthe bakigeria gwatata kenda kwona gia kwaaniria aana bao. Irandine iria ya Kanji Keru, gicigo mbunge kia Manyata, ugatirimana na nkatha cia ekuru baria bomba kwithirwa bagitura maiga jaja na kinya kujuria rori, na nio aana bao barijaa na kwinyontora ni kithomo. Babaingi ba ekuru baba ni single mothers, na babaingi ti kwenda kwao, indi mukanda jwa uturo jumbite kwithirwa jukibakutha bachithira aja. Mwandiki wetu wa nteto Rita Mwaniki kuuma Embu nariungite marandine jaja, na giki ni gichunchi kia muthia kia rugono ruru rwa mwanya, Iga ria Uturo. Wira wa Kware ukoragwa urugamiriritwe ni thirikari cia kaunti vamwe na thirikari nene. Ino niguo gutigirira gutiri na thina wa guonthe uratungana na aruti wira aya a Kware, kwona ni wira ukoragwa na maugwati mengi. Pole sana. Ucio ni undu ndaranyitite, ti mukinyu ava, na ni weka wega muno kunginyiria uvoro ucio. Maundu ma mining ni ma thirikari cioiri, thirikari nene na thirikari nini. Na nundu tukagia nafasi ingi, ngavota kwerethia roles kana maundu maria mekagwa ni thirikari nini ya county na maria mekagwa ni thirikari nene kuringana na Mining Act. Kuri na mawatho maria mekiritwe niguo gutigirira ati mbaruti iria iravurwa ciekwa guo kuringana na watho, kwona irutaga mugambo munene na no aciikie mathiga kundu kuraca. Kumwe riu nakuo, again, uguo urauga blasting. Ofisi ya national government ikoragwa na andu aria makoragwa ma in charge ya blasting. Na nio magirirwe kuvecana, tondu ni sauti, ndice ningimira atia na Kiembu, ona ni kindu kingiatura nyomba na gikathukia andu matu. Koguo ningienda kwira andu a Karurina pole sana. Uria nie ngwika ta waziri, ningwira chief officer wakwa wa Lands and Mining anyitanire na director wa mining wa national government, mavote ku visit vau, na tuvote ku enforce, nikenda matwire mundu uria ukoragwo in charge wa blasting, kana nu uramenya uria kurahappen Kanjikero. Wauga kuri na watho uria urugamagirira kware ino, makiria gutigirira ati aruti wira onthe ni akinyu miaka 18. Ni mugaru na watho ciana kurutithua wira, na amwe gukorwa matari cukuru na kurikiriria gutinda kware na aciari ao. Kambuge ndeto iyo tiga tu tumikinyie vau, ningumithuthuria tondu ti kaundu karanginyirite, na ningwaria na chief officer nikenda tuvote ku enforce nginya ona ngao national government. I think ni important wanao turute wira vamwe nao nundu wa kurigiriria nginya child labor na security ya nginyagia andu aria marathii kuvura kibarua vau mathiite na ciana nini. Wa uguo ene kware ino magirwe gukorwa na muvango wa gwicuria na muthetu marima maria matigagwa vuva, niguo migunda ino itumike na urimi. But kwona vana uguo, tukoretwe twina changamoto nene muno nundu Mining Act iravitukirwe 2024, the new Mining Act. Na undu umwe thirikari nene ivetwe mandate, but nwa tutethererie thirikari nene ni gukorwa gukoretwe kwina rogue miners, you know, those people, ta acio a kware, a kwenja, aria mathiecaga makivura mathiga na makarega ku reclaim kuu mavura mathiga, kumwe gugatonya mai nginya ukethagira andu ni mara drown. Secondly, NEMA na andu aria engi ningi mavoya, riria quarries ino ira establishwa, maka ensure nyamu iria itagwa SCI ya ruthwa, quarries icio ni iravota kwaga reclaimed back. Mundu agiuka kwinja kware agakoragwa ai ready, warikania na site iyo ugatiga wamicuria nikenda tuvote kuthii mbere. Otherwise, ucio ni undu ndaraisi na ni ngugoca na urito. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Giti kia kithirikari gia Zoe Kenya ni gitite na mbere na kuguna nthuki mbithi na njira ya utethio bwao bwa kwa mathaga ja guciukiria kiri mwingi. Akiaria mutongeria wa gikundi giki Reagan Kaberia augite ni bombite kwaramia mathabu jao na gukinyira antu nkuruki aria mwankira nandi bagunite nkuruki ya nthuki mbithi 65,000 kuma barambiriria utungata bubu. Uni ara ndambiririe ki Zoe, by the way, ngakwira yani, ko utiumba witikia, lakini ara nkinyite thaa ii, ingwitwa Mundrusi. Na ntari Mundrusi. Kantu imagine ungiukuma ki Zoe nti ku afford irio bia kuria, lakini thaa ii ndina bikibiki ili njirene, ka nkureterwa 400, 400 ntuku. Yani thaa ii ndirwa kara nthi tutale mathabu. Ndolerie Mister Reagan, nkauga Murungu arowata ukutharima. Gikundi giti kia thirikari gia Zoe no gitite na mbere na kuthithia magegania maturene, aria mwanka nandi kuringana na murungamiri wakio Reagan Kaberia ni batethetie antu babethi nkuruki ya 65,000, bamwe batina aciari kana kuma njene citiguciumba. About 65,000 young people kuma riria twanjirie program ya Zoe. Program ya Zoe ni itite kwanjiria miaka, ni itite kuthithia miaka 20, and next year tuga celebrate 20th year. Na inkuririkana twanjirie ki program ii turi ana very few, turi ana twanjirie 517. Narua iri ntuku ingi baete bangi into bia kwambiria ngugi ciao, o amwe na cheki cia milioni 60, nyuma ya gwita kosi mwanya mwanya, ni wiritiri bukathitwe ni munini wa ngavana wa Meru Linda Kiome, uria ataririte kinya bari thirikari ya kaunti bari na mubango ta juu jwa Meru Youth Service. So my call today to our system and to the government, and both county and government, national government, ituri ni ata tumbika utethia wana youth. It's a proof wana youth uti ngui bwanenkera mbeca baria kurita. Na twina very many young people. So rwari kinya ti kwingana kuria ngui cia mbi, cia white collar job. Blue collar job icio ciina itumi. And I'm so happy that in the county government twina very good systems ira tu put in place. Ndi one of the county government advisors, the advisor to the governor and deputy economic advisor. Nera tukwenda kwingana nio thaa ii, Ni ata tumba utethia wana youth betu baba wita through MYS. Kinya bakithiria twaba startup kit yontu iriku? So as Zoe is doing this job, also Governor Mutuma, through the MYS program, is doing the same. Na baathiria, they are going to have their certificates also. Baegwa certificate, Regan, Governor is in partnership with other people, so that into biria ukunenganira aja narua, Governor will also give a startup kit kwa vijana wetu waweze pia kuanzisha kazi. Si tumpigie gavana makofi. In the spirit of what deputy governor and the governor are doing kwa youth, I want to say this. I want to take five voluntary cases. Kama kuna mtu wako hapa anajisikia amekwama na mawazo, ama amekwama kwa pombe, na no ende utigana na nchobi kana bangi nugeretie kurema, tafadhali tukajukia few cases for free. Si ni sawa? Munini wa ngavana kinya najukitie kanya ka kunenkaniria 500,000 mbeca baribari kiri timu ya mubira ya Maua United kenda kujuria wirane buria bekire. Maua FC United ni fire, si fire? Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Kambuni njoria ya ukinyaniria Safaricom ntuku ya naarua niruguritie utungata bubweru buria mworoto ni kuthangikira arimi. Bubu ni gukurukira utungata buria bukumenyekana ta Baduze Mkulima, buria bugatethereria arimi kinya kwithirwa bagitonya kiri mitandao na gucwa thoko ya urimi bwao na kinya utungata na mataro urimine. Murimi akethirwa o kairi akiona kanya ga gutaara kuriirwa ntuku, kiumia kana kinya mweri kenda kugwata utungata bubu. Muthuri Muriuki niwe wina ripoti iji. Nthuri narua kampuni ya Safaricom niumbite kwithirwa ikijaa na njira injeru ikithwa ikuna murimi, iria yambitie bado ya mkulima, iri njira imwe gutigira ati murimi na kugunika na njira ya kindandi, arakethwa akiuria biuria na kwona macokio kumana na thina iria agukurukira. Lazima wapigie agronomist simu, si ndio? Lazima wapigie extension officer simu. Saa zingine wanaangalia pale kwa internet kuona magonjwa ama chakula bora ni gani. Tukasema hiyo bundle ya wakulima baseline lazima ikuwe na data na ikuwe na minutes. Tunasema kununua hiyo bundle anaenda *544*16#. Atapata ya siku ya 40 bob, atapata ya wiki ya 300, atapata ya mwezi, hapa ya mwezi pia ni 1200 shillings. Hiyo itamcover mwezi. Akitaka kununua ya 90 days anaweza, miezi 3 ama miezi 6, ndio aweze kuwa fully covered. Amwe na bubu bakinya mworoto jwa nkuruki ni gutigira murimi akwithwa akiona ndawa na kinya into bingi biria utumira kimantu jegie urimi. Inputs ndio pale pesa zao nyingi zinaenda. Tukaenda tukatafuta partners na pia agrovets zile ziko karibu na farmers. Tukasema our agrovets waweke discount for these farmers. Ndio mtu akiwa na hii bundle ya wakulima, akienda kwa agrovet na akishajisajili, akienda kwa agrovet atapata discount. Anajisajili wapi? Anajisajili kwa platform yetu ya DigiFarm. Akishajisajili pale, anapatiwa member number. Hiyo namba ndio akienda pale kwa agrovet, ikiwekwa ndani, inampatia discount. Thirikari ya kaunti ikiuga itua riri rikethirwa rigitetheria mono kinya kurwa nyimba iria yandite nkunyu ndene ya kaunti ya Meru, nontu nandi arimi bakethirwa bakiugira ndawa iria ikumenyekana na kwanda mbeu iria ikwendekana. Na tuna expect kupitia the support that you give our farmers, pia wataweza kufunguka macho na kupata information ya safe ways of growing our crops and safe ways of using agricultural fertilizers vizuri. Nontu ndene ya Meru County tumbite kwithira twina cancer inyingi mono, na cancer ii ciriumania na chemical iria tukumba kwithira twitumira miundene yetu, product iria tukwithira tukianda ikethira ciina chemicals iria itibui, na tukwona na tukuritanwa. Safaricom ikuya na app iria ukethira ukialiria, ukaliria wona kethira product iria ukwenderua ni njia na ni thimi na ni regulated bwea. Na tontu buu tukwona iri mubango jumwega, nontu arimi betu nandi bagiteethanairagia na extension officers betu, bakathiria thiina iria cia mirimo na kuthiria kanya karia utejaga gwita kuuria consultation maobisine ja agricultural officers. Muthuri Muriuki, Wori Njuma, Mutiriri wa Kangangi. Kiumia giki ni kiithirite kiujuri makarika kathumba ja gisiasa. Siasa bakioneka o muntu agikucia rutere rwawe, na mwandiki wetu wa nteto Morgan Mwiti nandi neethiritwe ari ritho kenda gutigira na gukuretera ja jonthe na migambo ya siasa baba kiri ripoti ya mwanya ya kiumia ya Ritho ria Ithaga. Ritho rikunirite Gachagua. Kindiki nteto ciawe ikari atia? Fulani wameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema, "Hii kiti ya deputy president hii ni yetu, watu ya ODM. Na kama huyu Kindiki anataka, atoke huko akuje ODM." Ti ukuria Professor Kindiki eko gutunywa giti? Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? It's not possible. Haiwezekani. Mimi nitajitetea. Gachagua, umenye Kindiki ariuga nteto iu iti au. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano. Ati unaita mtu nickname. Ati rais wanamuita Kasongo. Deputy president wanamuita Soprano. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Ni soprano, si soprano. Ni aibu, si aibu. Sasa wewe mtu kubavu, mtu mzima. Yes, sir. Yaani kuita mtu nickname ni kitu kubwa. Sio ni mambo ya watoto. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kazi mingi. Si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu. Huwezi kosa kila kitu. Sera hakuna. Sura hakuna. Ai! Wacha hiyo maneno. Wacha. Wacha kuleta madharau. Ngavana Mbarire, anja utwire ni umuthongi kiri bairi babatume au. Kijana huyu mkimwangalia hivi, na muweke yule mzee mwingine hapa, uambiwe uchague mmoja wao, utachagua nani? Utachagua nani? Kwa sababu hapa ako, mwili nayo iko, roho nayo iko. I mantu njogu, twije kiri Mugambi Manyara. Ntongi wekera gakobia ga kuuma na Nigeria, na atikarita kinya amami, na ndi ntiji mbi akunikirite au. Muntu uria ukona kathuri athara gakobia kau in public, amuguura akiandetera, nkamwa 100,000. Kenda tumba kumenya imbi iu aithaga au. Mugambi Manyara atimenya kubua mutongoria. Niki nontu wauga uu? Agwatire kabuti ka Munya, arawa. Agwata ga Kiraitu, arawa. Agwata ga Kawira. Kinya rware ka Linturi akawa. Twije nathu Igembe North. Eneka MCA wenu Kastare aremi ngugi? Kastare gotile kinya kwagania kingi utheri uma. Nandi ri, i ngugi iriku MCA wenu akuumba? Indi ngwege kintu iba sumara ucencie muka uju, tuigua ucencie uju. Anti ukuria, nate mutundu jwaku jutunei? Njwiri umia uni nti na ciako. No mbolelia, ndi muntu very smart tu, lakini ukona ukulugira mantu ya na tiri ii ukulugira Kastare. Uti muntu wonthe utikaranga na ciako. Atwigue kiri murembo uju. Tukwira thina muno, antu a twitirie ni bara ni antu aturi. Ibo barenjite na nthitangi, nthitangi cio ciunika maijo, icigo kiunika muti. Indi thaa ibu onto tukua tumwe one term. I mantu njogu, Morgan Mwiti, Ritho Rethaga, Weru TV. Tugukinya muthia jwa nteto cia Weru Njumaa thaa 1, mutegeri Weru TV. Ngucokerie nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bautu. Ukerirwa kugwatana na uni kairi wona ciaringa thaa 3:30, na kinya nyuma kaita gati kuraja kiri mubango jwa Njumaa Sacco, aria tukethirwa tukigwatanira na MC Tash, Nelly Kithinji na Ken Mutuma kwariria mantu jaria jethiritwe jakiarirua kana kuringa biongo bia nteto na kinya kwarirua bunene kiri mitandao. Nyuma kaita gati kuraja ni ari bairi. wendete, Empress Nati na Empress Rita kiri mubango jwa Reggae Extra. Ita na mbere kumeneria, kurumira mibango ya Weru TV.